Bira ma bi xêr. Xêr bi selamet, bira Esen. Şima ser ama welatê xo. Şima ser. Bi çend çekuya xêr xo bide naskerdene, ti kam a, çik a, kot manena? Gimgim ra, yanî Türkiye'de Varto vanê. Ya. Dewa Muska ra. Muska ra. Ya, Muska. Muska ro. Muska ro zonê ma o. Zonê ma de nivîsneno. Zonê ma o pî xo de. Ya. Wazeno zonê xo qesey bikî, zonê xo binivîsnî, zonê xo bidî qesey kerdene, ya, bidî nivîsîyene. Kamîya xo ra, zonê xo ra, raya xo ra, îtîqatê xo ra ez wazeno ke wayîr vejî. Bawo, ju kitabê to zonê ma de vecîyeno, na ra? Ya. Çend aşmî ra ver? Namê kitabê mi Heskerdene amê bî, zonê ma de vejîya. Kitabê min o newe jî teze vejîno. O jî dima ro. Ha, no kitabê şîîra bî zonê ma de? Kitabê şîîra bî, alfaba zonê ma bî. Wendişê alfaba bî, yanî se kam çekuyî kotî ca benê, kotî de ênî wendene, kotî nivîsînî, ê mi ca kerdî. No kitabo teze? Nê kitabê teze. O çinay ser o? No jî reyna dewamê şîîran de o. Dewamê şîîran o. Ya, ya. Jû jî kitabê Hayamî mi çarno zonê ma. Hayam. Ya. Kitabê Hayamî çarno zonê ma. Îşte, ya, waxt wazeno. Şîîrî de, yanî emrî de o çikî? Nê? Şîîrî de. Şîîrî de, yanî. Ê çekuyê de kulî mi çarnê zonê ma. O zaf rind, zaf rind. Tabî, anka dincî ê ra hes nêkenê, ez zî tam tersine ê ra hes keno. Yanî felsefa ma o de jû ya. Heya. Mi ra zaf nêzî ya. Heya. Aye ra zaf ci ra hes keno. Pîya de baqil bîyo, alîmê de zaf girs bîyo mi çim de. Ha, ti vajî no kitabê to dîn key vecîno, o ê Hayam key vecîno? Ê Hayamî hona waxt wazeno yanî. Belkî ser, di ser bîn waxt wazeno. Ser di serî. Çünkü nê kitabê mi hona teze vecîya ya. Heya. Tayê roşî. Tabî, ti vana tayê bê rotene. Ya, ya, bê rotene. Tayê pêra qezenc kerd hona. Naskerdene. Mesela rotiş nîyo, bêrê naskerdene. Ha, naskerdene ra vana. Yanî zonê ma de bêro naskerdene. Her kes zonê xo ra wayîr vejîyo, zonê xo ra hes bikero. Ya. Na derheq de yanî xeylê însana pira wayîrtî kerdê. Ya. Mi ra wayîrtî kerdê. Piştê mi, piştene însanê ma rê zaf bîyo şa. Ya. Berxudar benê. Şikir ke yanî zonê xo ra, kamîya xo ra, raya xo ra benê wayîr. Na de zaf bîyo şa. Ya. Mi va belkî no kitab ser de nêxelesîno, 1000 kitab di aşma de xelesîya. Wele. Ya. Yanî gorê, yanî rind e, rind, yanî zon, rind amê rotenî nîyo? Tabî, goro ke zonê ma bî, yanî mi va belkî ser de zor xelesneno. Di aşma de xelesîya kitab. Mi dest nêmend. Ya, saetê bîne mesela na wakilî de qesî kerd. He. Hanî dewij ma mesela ayê kî kitabê to nas kerdê nîyo? He. Mesela bu de waya mi kitabê mi do nas kerde, nîne sêr kerde, ey vanê çi, fikrê dîne jî bijê. TV10 de vejîyo herhalde, to uca ra nas keneno? Ya. TV10 de vejîyo, reyna ez waşto, ez waxtê mi çin bîye şorî. Ya. Zamanê dibîn şono yanî. Şona kotî? Ez şono TV10. Ha, reyna uca vejîno. Ya, ya, reyna uca vejîno. Ez anka Rusya der o. Ha, tu uca gurîna? Ya, ya, uca xebetîna? Kar keno, ya, ya. Ya. Aya da ke ez amo reyna ma programê dibîn virazeyim zonê ma de. Ma ti hona çiqa îta Gimgim de manena? Gimgim de hefte ez maneno. Hefto bîn îta ra? Nê, na hefte ez îta ra, hefto bîn şon. Na hefte îta ra, hefte ra şona. Şona anca, şona anca Rusya. Ya, ya, Urus. Şon ortê Urus. Karê ma acar. Senên o to rê gore, yanî ti rê rê yena Gimgim, vacime wertê şarê ma û zonê ma senên o? Yanî zonê ma Gimgim de. Çimê ma, Gimgim de tayê îna rind o yanî. Rind o? Ya, xo ver danê. Wazenîme ke nê, yanî gencê ma tayê bîyê înkarcî. Ya. O jî tabî kulturê Tirkî. Ya. Zonê Tirkî, yanî serkewtişê Tirkî tabî kî zonê ma kerdo vîn yanî. Ya. Ti vacî omid esto? Omidê ma esta yanî, omidê ma esta ki însanê ma xo nas bikero. Xo nas bikero, zonê xo jî nas keno. Yanî însan verde gerek zonê xo ra wayîr vejîyo. Ya. Zonê ma kamîya ma wa. Ya. Aye ra gerek xo nas bikerê. Zonê xo ra, raya xo ra, îtîqatê xo ra, kulturê xo ra wayîr vejînê. Ya. Mesela wa. Tamam, ez mesaj tu peyên bijêrî. Ona bak, kapat nêker, tu bazene mesela şaro ke to de nîyadano vaj şi. Yanî şaro ke nîyadano zaf bîyo şa. Ez şîyo kotî, yanî kim vato ez Îbrahîm Doğan o, nuskarê kitabî, nuskarê zonê ma, kitabê heskerdene. Ez zaf bî şa, ez kerdo virana xo paç kerdo. Îlgî musnenê, nîyo? Ya, ya, zaf. Tu nas kenê, îlgî musnenê. Ya, zaf bî şa, zaf bî alaqadar. Aye ra bî, yanî nas û dost bî zaf na derheq de. Ê jî wazenê ke zonê ma bîn mebo, kamîya ma, bilhassa pîlê ma. Tabî. Pîlê ma, maqulê ma, kokimê ma zaf wazenê. Yanî no kitab derheq de kokimanê ma zaf pira wertî kerdê. Kokimanê ma zaf bî şa. Gencanê xo rê tavsiye kerdo, domananê xo rê tavsiye kerdo. Lawo nê zonê xo ra wayîr vejî, xayt zon nawo. Ya. Vejîno, qesey beno, nas beno, êno wendene, êno nivîsîyene. Aye ra zaf rind bî yanî. Ma tabî teze ez amo Gimgim o, doğru dürüst yanî hona nêkewto yanî, rind nêkewto ortê miletî. Ya. Doğru dürüst, doğru dürüst kelîme de weş nîya. Ya. Tirkî ya. Ya. Ez hona rind nêkewto ortê qomî. Ya. Qom de ma jû îrtîbat nêviraşt, ma jû hond nas nêkerd. Ê, de, çima ser? Çünkü 13 serr ez nîyamo. 13 serr. Ya, ya. Heqet to hande waxto ti nîyama Gimgim. Nîyama. Emser teze ama. Ya, ya, ez emser amo. Aha. Na 13 serr ez Aydın der o. Ha, zaf çî, İzmir der o. Zaf çî vuruyo îta. Yanî tabî zaf çî vuruyo. Însan degiş bî. Dew degiş bî. Yanî dewa de mesela verde tel örgü çin bî. Ya. Arazîya de. Anka herkes şehre. Ya wela, o çî de enteresan o. Dewanê ma de kulîne de der dormê bonan xo kenê tel örgü. Ray çîna însan tiro şoro. Ya. A biratî şanena we, a haştî şanena we, a cîrantî şanena we. Ya wela ya, a qe xuyê de rind nîye ma. Yanî xuyê de zaf rind nîya, zaf xirab a. Ma waştêne ke ze verî rêna biratîya verî, cîrantîya verî, haştîya verî bibo, ne, de zîyanê ma kulîne jû bîyêne. Heywanê ma pîya biçerdêne, ma pîya bîyamêne tete. Ya, ya. Anka kulî seba jû heywanî danê pêra. Ya. Kerga jû nêkona bostanê kesî. Manga jû nêkona merga kesî. Mergê kuyo, zîyanê kuyo, jû min ra xeber danê, jû min dajnenê, na çîyê de weşî nîya. Nê, nê, welay. Yanî, zaf degiş bî tabî însanî. Reyna jî yanî umudîya ma esta ki însanê ma zonê xo ra wayîrtî bikerê, kamîya xo ra. Ya. Yanî na gerek wayîrtî bikerê. Her kes kamîya xo ra wayîrtî keno zonê xo ra. Ma nay wazemî. Bo. Vatena mi awa, zobîn çin o, şima kunare. Ez rind ki mi ti dîya zaf bîyo şa. Yanî to va Hesen ra xas, mi jî va belkî Arıcı Hesen o. Olur ki Hesen birê min o. Hesen Alman o. Ê de çima ser, seba na mobet weş war bê. Weş war bê, Hesen nîna rê, birê mi Mesut rê, misayibê xo rê zaf selamê mi vajê. Ya, o ti goş dano xo ra. Ya, ya. Goş xo kerd vît, ya, ti goş dano. Xidayet, zerrû can ra. Biman weşîye de. Nas dostlar zaf selam vajê. Anî wayîr bê welatê xo ra zaf beno şa. Ya. Weş war bê. Çêna xal ci selam rişnena ben Mesut rê. Doğru mu? Ha, ya. Seni çok seviyorum. Kendine iyi bak. Evet, çok seviyorum. Çok, çok, çok seviyorum. Ha? Yeğenimi sana vereceğim, yeğenimi. Mesut, tamam. Veyve meceri, veyve hazır ama. Tamam. De çima ser, weş war bê. Xizir keder şima nêdo. Ê to kî. Biman weşîye de.